Díobh go léir is mis a T-Rex ó Saras agus tá mé ag déanamh an scéal an Gnáthrud le déirde ní gréine. Well, dús bara, tá an scéal seo bunaithe I mail ferriste in the old Belfast 1970, heart in around the 70s, you know, I'm digging to. Agus tá sé bunaithe character dar banam Jimmy. Now, cén sort duine Jimmy? Well, duine cardiúil duine jazz, agus bhí sé pósta le chairde a bhí ag fannach sa bhaile. Now, bhí trúr páiste acu. John, Margaret, agus Elizabeth. Éana bhí ann agus bhí siad go léir sa fub nó sa teachtarna ag gáil piúntaí. Aga brad, drinking a few ale points after a long week at work. Agus bhí Billy leis. Now, sin cara Jimmy. Ach bhí Billy I dribláid leis an gaffer. Hiúil Jimmy amach as an teachtarna, agus hiúil sé go dtí an Jasmine Palace. Yeah, bílean a bhí ann. Now, nuair hiúil sé isteach sa Jasmine Palace, bhí déagóirí istigh ann agus bhí siad meisce. They were locked. Agus bhí siad ag sort cantalach agus bhí siad ag lurig airgid. Bhíl Jimmy le Liz agus bhí si taobh hir den desk. Freastalí a bhí ann agus bhí si go jazz agus bhí siad a coint le chéile. Céir de hála, well, thug Jimmy roint airgid dóibh agus bhí si go bra sásta le hain. Agus ansin dúirdigh Jimmy an curry agus an chop suey an Gnáthrud, you know, the normal thing every Friday night. Agus bhí sé go bra sás an sin agus hiúil sé amach, dag sé slán agus cú sé amach ag siúil. Anis bhí Billy an muir an sráid agus bhí sé ag smaoinmh faoin a bhain chéile chairde. Yeah, bhí sé coilte ina smaointe. Agus bhí Jimmy ag siúil agus an sin tháinig car taobh hir go. Agus bhí déagóirí istigh sa car agus ní acha Jimmy an car a bhí gan solas with no lights. An sin go tuban scuil duine acu ochar agus bharigh sé Jimmy. Jimmy booked. Bhí sé marmh. Well, tháinig an scéal seo lom. Well, cai mé rá gur tháinig an scéal lom. Mar is scéal bránach gan dúirt ach is scéal radio lei. You know, it's very realistic. Hála sé seas na seachtaí go minic agus tá sé on radio. A lot of powerful imagery here at Jigs the scale. Agus hatan sé sin go marlum. Love that.